Greater Tipraland maya hinwi kwbangma national party rok sao. Hwnkhe aphuru se ADC manwi thangkha hwnkhe tabuk tam bagwi Greater Tipraland maya wngnai? Greater Tipraland je nwng maya hinwi samani osombob eba impossible hinwi samani abo tam bagwi impossible? Greater Tipraland naidi do. Greater mane to kaisa rajyo, tabuk to chwngno rajyo. Hwnkhe greater mane to o rajyo ni slai se tiksa tor thangnai. Hwnkhe kokni kok tabuk kaisa udahoron rwano. Tabuk ani nok tongo khungsa. A nokno khe ang raui buino rihornai da? Haisingo nwng je Greater Tipraland sanmung abo law o kwrwi samani khe according to Constitution of India o tongo 2 and 3 o je dopha komorna naikha khe a dopha alada state khagwi niji rajyo khagwi mano hwnwi uko o India ni songbidhan o tongo khe tabuk je nwng kisa samani law o kwrwi hwnwi abo to kisa. Lamsogo mokro khe maitongnai khapangni takhuk tei bukhuk chwngno tabukni o jorao hinkhe chongmari twiwi kwbangma bodolo, podre pod bodolono janija bodolo kwplai khaina bagwi khaprum laijak, kha thonwi changuri khaui belai khe khatung laijak. O jorao abo hai kheno achukthai twibo kwrwng kwrwng achukthaio batainairokbo belai kheno kha thonlaijak. Nogo tongya kwrwi sapung hopung lukurokni hamkrai khlainani bagwi o chongmaro kwplai wngnani bagwi amo hai khlaino chini o simna achukthaio bo batainai BJP ni wngwi chini Sir Binod Debbarma chwng chini Mukthang TV mankha, lamsogo sir no Mukthang TV o. Hambai. Sir, chwng aswk jora nai khe twrwk twrwk khe chwng swngmung ri thalaino, chwng swngmung khe omono chini personal ya, lukuni swngmung. Chwng media ni samung khe omono je lukurok khao uansuk tongmani, lukurok khao chongwi tongmani a swngmung no chwng norok thani sob khlai khe abo chini kam. Joto lukurok phai swngwi maya. Hwnkhe puila swngmung di thalai sir, aswk jora kolok naliya. Je norokni party ba BJP party Tripura o haphang bisiba wngkha. Bisiba ni bisingo bisingnwi corona virus wngwi wngkha. Hwnkhe o bisiktam bo nwng nini o simna amchaio Tiprasani bagwi muitu marwngnai jat abo hai samung khlaimarokno kisa sai khna lukurokni thani. Puilano ang media bondhuno hambai yapharo, tamokhe tini ano o hamtwi hai jorano ano lamsokmani bagwi. Tini bigoto 5 bochor, mane thanai 5 bochoro chini oro BJP IPFT jot sorkaro chini oro IPFT no chwng prarthi rikha, prarthi rimani pore chini sorkar samung tangkha, samung tangthani tabuk romwi corona hai no chini oro 2 bochor thangkha, corona hai 2 bochor thangphano o 3 bochoro je BJP sorkar je samung tangkha, je oro chini prarthi sabo sabo ya amo naiya, kintu je BJP ni naharmung nuhurmung bai sabka saath, sabka bikas, sabka prayas o tinta montro no twiwi je BJP je samung khaimani oro tabuk omtwi hai block tiles ni road, roadway, tabuk education o chini Jawahar Navodaya Vidyalaya, Ekalavya, hwnkhe tei highway, national highway, infrastructure, obono development tei borokni bagwi dal bidal Awas Yojana hoite ba kwbangma tabuk romdi Kisan Samman Nidhi, hwnkhe tei Garib Kalyan Yojana, omorok kwbangma yojana tongo, amorok joto jaga rohorjak. Mane emon poribar kwrwi je sorkarni sahajyo maya, joto poribarno kaisa kaisa emon kwrwi je joto jagano sorkarni sahajyo manjak. Hingke sir, BJP party ni wngwi kaisa no montro hin samani nai je sabka saath sabka bikas. Abo de sabka saath sabka bikas mane chwng kwrwng kwrwng thaio chwng nugwi mankha je town area, je tabuk general area, aro simi se motamuti sabka saath sabka bikas hai. Hingke tabuk ADC area, Tiprasa area o thangkha hwnkhe a bikas rok wngya kahai nugo. Hingke abo rok khe tamo bagwi wngya kahai wngkha na? Tabuk naidi, chini o jaga ancholik party, borok tam khaikha je protinidhi wng thanai rok ba MLA, MP ba nini minister rok wng thanai rok, borok tam khai khali nijini chair ni bagwi simi samung khaio, tei borok ni bagwi borok sartho kunu kwrwi, borok khali nijini chair no simi mankha hwnkhe pogwi thango, borok tamung tamung ya, amorok borok kunu naiya je chini jonogon no naiya je drugs chanai tini kobor kuwai hai borok kun se manjakya, hwnkhe borok sabwi thanai, borok oroi poroi just bongno sentiment ri riwi simino vote gana o hwnkhe o sentiment da dawi bongno ekdom bikolpo khiklai pura ses khai kuno development kwrwi obono. je Bidhan Sabha, joto Bidhan Sabha, ADC Bidhan Sabha jotono amtwi je election gana phaikha hwnkhe himwi sao sentiment, omo chini thwi, obo chwng thansa, chwng omtwi anchalik party phainai, chwng thansa, hwnkhe bo bono thansa eba. Chwng bo thansa nole, Tiprasa mane thansa, thansa ni yagulo phano kintu borok o sentiment no simi, emotion no simi rwui borok je vote nahana simkha phaio, je somoi achukthai man thangkha, hwnkhe a sentiment achukthai mane te kubuni omo joto pogwi thangwi. Sir, je ang swngmung khe kisa tei usungma hai wngkha, je general area o khai samung kaham khe choli tongo, lama rok kwbangma para bising hamya se dalai rijak hai khe lama khe tabuk ADC area eba Tiprasa amchai khe tamo khe o amo hai scheme phaiya da, abo swngmani se sir. Amo scheme bo phaio, phaiya wngya, kintu je chini protinidhi wngnai rok, je MLA wngnai, ba MDC wngnai, ba minister wngnai, borok nijini elaka ro borok dabi sanwi twiwi maya. Je tabuk romde nwng Bidhan Sabha kok khanai wngkha kisa get up nango. Wngkha Bidhan Sabha nwng kok sai maya wngkha no dabi bahai khe rwnai. Jemon romde tabuk buma tabuk bwsa jodi bono dud chana sanya hai kok bisiri hai kwlai thango. Kintu dud chana sanya o buma khe bono dud chari chari no chariya bwle. Nwng sanma tongkhai se nwng mannai. Hwnkhe nwng sanma se kwrwi hwnkhe bahai khe rwnai. Tabuk romde nono khaikha, nono chair rikha, nono samung tangdi hinse nono chair rwo. Kintu borok tamo kha chair mankha hwnkhe ang no boss, ang no raja, ang hai tei kwrwi, ang no rabot. Borok kha amono uansugo, elakani samung kuno tangya, ekdom nil. Hwnkhe sir ni je nini kok khaima kha je regional party o bachaui je MLA wngnai borok hwnkhe sudu election jora simi se kok kaham sao, ulo election paiwi je seat man paimani yagulo hwnkhe dophani samung khlai abo hai se bwle. Abo ekdom nischit tongo. Hwnkhe sir, chwng tabuk to Tipra Motha hinwi chwng khnakha. Tipra Motha ni bisingtwi Greater Tipraland sanmung twi tabuk belai kheno Tiprasa amchaio ur nanglaijak hai belai kha thonlaijak Greater Tipraland masi mansinai, masi mansinai abo hai hinwi. Tipraland ni bagwi samung khlainani baksa baksa thwi rinai abo hai hinwi bo sanai tongo. Hwnkhe nwng ano swngna muchungo se Greater Tipraland abo ma de mano? Amo to impossible. Tabuk naidi do. Aro to tabuk Maharaj, ang bono respect riwo, as a bo Maharaj. Kintu o je sentiment thepai rimani, emotion, je chwng thansa. Kintu tabuk nukjak tongo bini mo tamo thansa ya bini mo. Tabuk bini puila chwng tamo chwng Tiprasa bukung bara chwng thansa mangnai. Kintu thansa ni bolo tabuk election hwnkhe tamo wng thangkha, bini mo to NGO se tongmani. Ang kuno party khaiya, bo puila sajak no ang party khaiya. Tabuk khe tamo wngkha party khaimani pore tabuk khe wansa toksa joto se thangkha. Hwnkhe amo tamni thansa, hwnkhe tamni emotion amo, hwnkhe amo bini aro nukjagwi tongo joto regional party tini utpadon wngo khwnano thwi thango. Jemon nini lota pata tini utpadon wngnani bwswk somoi nang 15 din. Hwnkhe 15, ek mas hwnkhe bongni ses bidai wng thango. Ei omtwi hai. Hwnkhe ang swngmani mo se sir, je Greater Tipraland je nwng maya hinwi samani, osombob eba impossible hinwi samani, abo tamo bagwi impossible? Kisa ang kwlai kisa khujawano je 1979 sono je ADC no manlai phuru, aphuru bo Ganamukti Porishod eba CPIM rok ADC no manya, manya, manya hinwi kwbangma kok salaima nukha. Hwnkhe same tabuk bo je Greater Tipraland maya hinwi kwbangma national party rok sao. Hwnkhe aphuru je ADC manwi thangkha hwnkhe tabuk tamo bagwi Greater Tipraland maya wngnai? Greater Tipraland naidi do. Greater mane to kaisa rajyo, tabuk to chini rajyo. Hwnkhe greater mane to o rajyo ni slai se tiksa tor thangnai. Hwnkhe kok ni kok tabuk kaisa udahoron rwano. Tabuk ani nok tongo khungsa. A nok no khe ang rawi buino rihornai ya de? Amo to impossible, amo to jibono wng se maya. Tabuk romde Bangladesh, bini a tabuk Komila, borok khe bono a Komila no rawi Tripura no rinai riya. Mizoram bo rino riya, Myanmar rino riya, Assam rino riya, kebo riya. Hwnkhe amo bagwi no impossible, jeta possible no sankha hwnkhe to Bharat borsho bo to Bharat sorkar bo to rinai, jeta impossible no amo sanwi nwng lab kwrwi. Je possible no tabuk romde direct fund chwng rinai, Union Territory chwng rinai. Obo to riya hin se kok le. Nwng jeta possible amo sande, jeta law o tongo amo sande. India is a rule of law. Law bai cholo oro jotono equal, jati, jonojati, jotono amo same. Mo je Modi ji ni je sabka saath, sabka visas, sabka viswas. O je tinta montro, omo bwswk uansugwi swnamjak khna. Je oro bikas, mane jottoni bagwino ek soman khe naijakna bagwino bo tabuk naidi chwng 2017 ni swkang Marxbadi ni oro sorkar tongmani. A sorkar phuru romde chini desh se, mane state se kwmatwi kwmatwi wng thangkha. Tabuk je sorkar phaimani pore chwng airport chini bumung twi wngkha, Maharaj ni bumung twi. Tabuk bini je o je Maharaja ni je jaga tongmani, borokno rikha. Tei waisa hatai kotor o rename khai naharkha. Mane BJP emon ekta sorkar, omo jotoni bagwi, khali chini simiya, Debbarma simiya, joto somproday, joto Bharatbasi o je somproday tongmani, bongno jotono nainani bagwino bo sorkar wngo. Nwng naina ba joto hatai bidai jotono naidi. Pura history nwng khulok naidi, jotono ek babi phaijak. Je nwng Congress sorkarni, tak BJP sorkarni din bai rat, mane hor bai salni taphat. Hingke o Modi ji no sapok mannai. Tini bo hai world ni top leader, neta hinwi bo sinijago tini. Sir, khe tei kaisa khe je haisingo nwng je Greater Tipraland sanmung abo law o kwrwi samani khe according to Constitution of India o tongo 2 and 3 o je dopha komorna naikha hinkhe a dopha alada state khagwi niji rajyo khagwi mano hinwi eko o India ni songbidhan o tongo. Hinkhe tabuk je nwng kisa samani law o kwrwi hinwi abo to kisa ta phelaima hai tongo sir. Amo yang kha. Amo phero mane tamba. Tabuk dopha kwmana naikha. Sanwi mano. Sanwi maya emon kok kwrwi. Ani kok khe tamo sanwi mano, joto borokno sanwi mano. Sanwi maya amo saya. Sanwi mano, kintu amo impossible, jeta possible wngmaya. Amo se a kok se sao ang. Amo law kwrwi hin saya je amo hwnkhe possible wngwi maya, impossible. Je ang kaisa sairika je kaisa nokno rawi tei khoroksano rwnani amo impossible, amo wngmaya. Jeta tabuk nwng Telangana koi bosorni pore bongno rijak kha. Bongni dabi tongwi borok mankha, bongno possible tongmani bagwi mankha. Tabuk kotorma state, hwnkhe amo to chini country ni bising se state, hwnkhe amo to khagwi ri mano. Possible, hwnkhe tabuk romde chini swkang je IPFT BJP jut sorkar tongphuru, borok je Tripura land sanmani amo to possible wngkha mo. Kintu possible wngna thangse tabuk borok tamkhai borok jukti wngkha amo to ang saimaya. Tabuk borok jukti wngkha hwnkhe to bongni je demand amo rikhana. Abagwi tini kwmakha. Hwnkhe je Maharaj je sanmani je Greater Tipraland, hwnkhe to amo impossible, amo to possible wngwi maya. Ei a kok se sawa. Hwnkhe sir, da nwng saka Greater Tipraland abo possible tongo, ama Tipraland possible tongo. Hwnkhe miya o chwng Himanta Biswa Sarma khukti khnakha je Greater Tipraland eba Tipraland no BJP party risi manya hinwi sao bo khai. Hwnkhe tabuk chwng sai hwnkhe saka Telangana kok saka, Telangana bongni sanmang, sanmang, sanmang man thangkha alaida rajyo. Hwnkhe tabuk Tipraland to nwng saka possible mano hinwi. Hwnkhe Greater Tipraland abo possible wngwi da mano according to Constitution of Tripura, I India? Amo possible wngwi maya. Tamo hwnkhe bongni demand thik ase, demand khai mano, khai maya amtwi ya. Tabuk romde kok ni kok ang bupha, ani bwsa ano tabuk babu ano o jaga no ano ma rwnai. Ba tei khoroksa bwsa ano sankha o jaga no ma rwnai. Hwnkhe amo tabuk rina riya ani thani se. Hwnkhe tabuk ang bono possible tongkha bo o jaga no ang rwi mano. Hwnkhe je jaga o jaga no ang risi maya. Hwnkhe amo to wngya ble. Amo to ang rwi manglak bono. Hwnkhe je twi mannai a je possible samung, amono ang khainai. E amo ta. Hwnkhe chwng je bujimani khe Tipra Mothani je Greater Tipraland abo impossible. Impossible. Hwnkhe sir, chwng tei khe alada swngmung di thanglaiyano je tabuk ADC haphango to Tipra Motha tongo. Hwnkhe Tipra Motha rok kaisa bill karikha, police bill pass khaikha. Hwnkhe o police bill hwnkhe abo ADC o police twi da mano? ADC tabuk borok demand khaikha, tabuk sorkar tam khai rino amo to ang saimaya, amo to sorkar ni samung. Sorkar jodi possible wngkhe rinai, possible wngkhe riya. Clear cut. Sir, swngmani khe mose, tabuk nwng to kaisa BJP ni iko simna achukthai ni kaisa tabuk MLA wngwi mano, kwplai wngkhai. Hwnkhe jodi nwng kwplai wngmani yagulo o police rok twi rok titi sano nwng khorang? Ang to tabuk Bidhan Sabha to ang ani kok je sana nangmani je simna Bidhan Sabha thango man tamba. Tabuk ang as a MLA wng thangkha. Ba ministry ano rwliya, phano wngkha. Ba MLA wngkha wngkha ta ani je Bidhan Sabha no ang nainai, Jodi ministry jodi rikha hwnkhe to ang ministry ni kok tisai mano. Tabuk ang oro Simna Bidhan Sabha kendro ni se hwnkhe to ang ADC ni kok sai manglak. Je ani je capacity, je ano je bakjak, a setra no ang nainai. Je setra no to ano ta naidi hwnkhe to ang nai manglak. Je setra ani upojukto tongo, a setra no ang nainai. Clear cut. Hwnkhe sir, kaisa as a Tiprasa wngwi tiko ADC hawa eba ADC haphango jodi police rikha hwnkhe nwng bomo hai uansuk charasa eba chini bagwi kunu mungsaswk kebengmung aro achaino? Kebengmung to aro achainani kunu proshno no phaiya. Tamo hwnkhe police tabuk chwng kwlangkha. Kwlangkha hwnkhe tamo chini kaham ni bagwi no kwlangnai. Chini safety ni bagwi no kwlangnai. Ba chini poriborton ni bagwi no amo kwlangnai. Chini hamkrai ni bagwi no kwlangnai. Hwnkhe tamo aro to kebengmani proshno no phaiya ta. Ani mote. Hwnkhe sir, tabuk swngte swngte, tak to chongmari wngkha, tak chongmari wngwi tabuk nwng kwplai wngmani yagulo nini o Simna achukthai ni bagwi nwng puila bo samung no khlaina bagwi step naharno? Ang tabuk bibhinno jaga mo Simna, emon Simna je border area. O border o tabuk romde oro bibhinno phosol khaiya hwnkhe oro mai se mwsa glak kha. Bigoto 70 75 bosoro mane monarchy phaimani pore, gonotontro phaimani pore oro bibhinno jagani dal bidal prarthi wngkha ba MLA wngkha ba minister bo wngwi thangkha, kintu Simna no Simna no kwlang thangkha. Oro jati, jonojati kuno development kwrwi, oro kuno infrastructure se kwrwi. Tabuk nukha je o je 4 bosoro, motamuti onek wngkha 2 bosoro. Kintu age kuno phano kwrwi, lama se kwrwi, omtwi obostha tongmani. Hwnkhe tabuk ang jodi oro kwplai wng thangma pore, je chini jati rokno tisajakya, ba bagan tisajakya, ba jonojati tisajakya, jeta Tiprasa, aborokno ang nainai je education system chini puilano nango. Tabuk romde chini kaisa generation gap wngkha hwnkhe no chini 30 bosor loss, ba 40 bosor loss, ba 50 bosor loss. Hwnkhe o generation gap wngmano ang bahai khe tisanai, tei infrastructure no bahai khe tisanai, roadways, highways, oborokno ang bahai khe tisanai, tei education bahai khe tisanai, omo ang nainai. Hwnkhe saichungo sir hwnkhe samani je ageo khlai je, hwnkhe CPM rok bo sai tongo. Chwng je 25 bosor tongphuru je Simna achukthaio onek develop khlaikha, onek lama kaham rikha, abo hai hinwi sao ta je nwng saka khlaiya kho hinwi sao mani hwnkhe borok bo sao khlaikha hwnkhe nwng je borok khlaimano tamo chalak da hwnwi tamo hwnai? Tabuk oro pura sap sap khe nukjago do. Tabuk lama thik ase bongni sorkar, Tripura sorkar to aphuru bongni sorkar tongmani. Kintu je sorok rohornai sabo? Central. Central, central sab tongmani. BJP. BJP. Hwnkhe a sorok sab rohorkha jeta Pradhan Mantri Sadak Yojana. Bumung se tamni Pradhan Mantri. Hwnkhe amo ki Tripura sorkar rikhna? Riyana bole Tripura sorkar. Jonogon nang sana muchungo je sorok Pradhan Mantri Sadak Yojana, Pradhan Mantri Awas Yojana. Amo bumung se central ni. Hwnkhe amo to sorkar riya, Tripura sorkar riya. Je nwng nukkhna bigoto 2004 o je Atal Bihari Vajpayee Pradhan Mantri wngmani pore je bini Pradhan Mantri Sadak Yojana bo wngwi sa a je sorok mane 2004 ni swkang chini oro nwng nukkhna Tripura o Agartala hai je chini Tripura ni wngkha se, sohor se, aro se dui tala, char tala building se kwrwi aphuru je o sorok rimani pore emon ki building tisakha amo kolpona ni baire. Tabuk 2018 sorkar phaimani pore to sai no maya, amo sawi lab kwrwi je development amo jonogon nugwi tongkhna. Agi gari se kwrwi, gari se kwrwi chwng thanani phainani. Tabuk khe nwng naidi, o 2017 phaimani pore gari, biyangni gari phaikha kolpona ni baire. Tripura swksa chikon sa, jottoni chikon, North East ni bising, Sikkim ni pore se omo. Hwnkhe o hai rajyo se tini omswk gari, omswk development, foot bridge, highway, national highway, tini omtwi khe sokpai daikha. International airport, omtwi hai chikon sa state o omo hai rijak kha, mane omo development ni samung na development ni samung ya. Bigoto 75 bosor bo kun khailiya, kintu o 4 bosor bo twi hai khairikha. Hwnkhe je nini khuktwi khwnai mankha je Tripura o pura BJP phaino develop wngkha. Hwnkhe tabuk develop wngwi thangkha, hwnkhe tabuk je Tiprasani bagwi mungsaswk khlai mano, khlainani bagwi BJP party uansuk jotono tong. Tabuk sir khwnagadi, tabuk kok tongo BJP party tabuk sorkar gothon khaikha hwnkhe Tiprasa develop wngnai no, develop wngma bai simi to Tiprasa mwthangjak maya. Abo confirm saimaya sir. Tabuk chwng eko census naikha hwnkhe je Tiprasani percentage komi se phaio sir. Khe a komimani reason tamo wngwi tabuk aswk Tiprasani je percentage komi khna abo kisa saida rwmani sir. Abo hwnkhe abo oro poriskar no sai mano je chini o thansa ba sentiment ba emotion obo hai khe khak khagwi mangno tini oro tin hoite jat 19 dopha chini Tiprasani bising se 19 dopha tongo. Abo a 19 dophani bising se onekta dal bidal ang omtwi bo omtwi sentiment. Sentiment to joto thani tongo, kintu o sentiment ahai khe je politics khai khai je khakwi rohormani bagwi tini omtwi abo oro wansa Tiprasa kuli omtwi wngwi joto milwi jodi samung khaikha hwnkhe tini omo hai poristhiti nukjaglak khamun. Tini nwng kokni kok nwng ano kunu hinma tongkhai to ang nono obosse ani bwkhao kisa wngkok tongnai, chor tongnai, nono next time ang khainai. O bagwi tini omtwi hai khe population decrease wngte, wngte, wngte wng thango. Omo tamoni bagwi wngba tini rajniti ni karonwi omtwi wngo. Agi Gonomukti Porishod tongphuruni simi borok seat ni bagwi tini baireni tisaka borok. Omo to BJP tisaya. Je Gonomukti Porishod tongphuruno je Bangladesh ni borok tisaka. Tisamani pore je chini oro population je bari thangkha. Je agi wansa tongo borok kaham tongo borok shifting thango Kolkata. Tini omo hai wngla khamu chwng. Tini jati, jonojati joto mili cholikha hwnkhe, somproday joto mili cholikha hwnkhe chini o Tripura oro kuno bulai soklai kuno proshno se phaigla khamun. Tini BJP phai kuno kebo khoroksa ratharjakmani khnakha, khnaya khuna. Agi Congress sorkar tongphuru nwng oro ratharjagwi mangsi tongo, bwtharjago, ottachar khaijago. CPM to ekdom khun baji, mafia baji, rang baji, tula baji. Amo nugui no tongo poriskar, je media bondhu borok nugui no tongo je agini tikhlai kha hwnkhe. Tabuk o 5 bosor ano sai khna rwdi je o 5 bosor sorkar phaimani pore oro kebni thani rang khoksa de tisaka, employment no rang khoksa de sani naharkha, ba borok no ottachar de khaikha, ba para para thangwi kebo chada de tisaka, ba kormochari no kebo chada de khaikha, ba kebono bui togwi bwrwi bwtharkha, ekdom santi sringkhola tongo je o 5 bosoro kebo ratharjakya. Sir, abo kisa kok satai satai nini kok kisa nwng khnai mankha je nwng o je no 5 bosoro kebo bui togwi bwtharjakya samani de Biswajit Debbarma bo lama o pura nwng video nukha na direct musuk tokno bwtharmai khe wa bai bwtharmani khe aboni justice tabuk maya kho. Hwnkhe aboni BJP haphang rok khe aboni bagwi justice rok mano muchungya nwng as a Tiprasa wngwi. Abo wngkha kubuni matter. A matter kubuni matter, kintu amo saimaya je media bondhu aro phunukkha. Kintu a matter to chwng saimana nwng kokya, a saimana bo thangya. Je borok je omtwi khaikha, te election gana khe borok omtwi sentiment karon bagwi to tini omtwi khe bwthar paikha. Omo kaisa sentiment se oro kunu ya. Hwnkhe je a bwtharjakmani aboni abo mane kubui gothona ya hai abo da ante sanai sir. Amo kubui gothona de ta kubui gothona de amo ang poriskar khe sanai. Hwnkhe sir, ta je swngnai de, je Tiprasani bagwi nwng to sin to je percentage komi hayo, hwnkhe nwng o percentage no khaui narwkna bagwi tabuk Tipra Motha rok sano Greater Tipraland, tabuk IPFT sano Tipraland, hwnkhe tabuk BJP party ni wngwi ba nwng as a Tiprasa wngwi Tiprasano mwthangwi narwk suknani hwnwi abo hai samung tamo yapri sanai? Tabuk naidi, aro Greater Tipraland, Tipraland hinwi amo khaiwi tabuk Tiprasano mwthangnai hinwi amo kaisa sentiment se. Aro tei kunu ya amo. Na bungni amo kunu kaisa wngko tongo je aro written phunukmano. Tabuk je borok Tiprasano aro a Greater Tipraland mankhaino Tiprasano mwthang mano hinwi aro kunu guarantee to tong. Ba Greater Tipraland manwi aro Tiprasano mwthangani hinwi kunu guarantee de tong, kunu guarantee kwrwi. Tabuk je sorkar, chini oro bwswk tong 60 ta Bidhan Sabha. 60 ta Bidhan Sabha nini ST bwswk 20 ta reserve seat, 20 ta reserve. 10 ta SC, tei baki general, general. 60 ta. Hwnkhe nwng aro se nwng mukhyamantri to wngmano durer kok se. Nwng o seat tao se nwng khel kheli. Nwng tam khe mannai. Omo proshno se phaiya. Tabuk nini seat china hardi 30 ta, 30 ta, seat 30 ta, 30 ta nagwi nwng mukhyamantri waisa wngkhe nwng development khaina bwle. Development ni kok se phaidi, nwng sentiment khai tam khainai. Hwnkhe sir, tei kaisa khe tabuk je 2026 wngkhe delimitation wngnai. Aphuru teisa mane seat phano jesa khlaijaknai, teisa boundary phano khajaknai khe a delimitation o khai mane chini Tiprasa ni bagwi mane kaham da wngno hamya da wngno kisa. Tabuk tamo survey ni uporo se wngnai. Tabuk amo delimitation o tamo wngna amo to sorkar se nainai. Bharat sorkar to tabuk NDA sarkar. NDA sarkar to tabuk ang nono taising sai khwna rikha je sabka saath, sabka vikas, sabka prayas. Obo je o Modi ji je sorkar tongsak jora, obo kebono bo bwtharna bagwi oro sorkar tuya. Jotono shanti shrinkhola khaina bagwino bo o sorkar tuo. O sorkar, bini o sorkar babo baigla. O sorkar bwswk bosor chano omo jonogon se sai mano. Omo kunu guarantee rimya bwswk bosor chano. Kintu o sorkar chalangnai, kintu bwswk bosor chalangnai mo saimya. O sorkar doi kwlaigla. Omo jonogonni ashirbad. Hwnkhe sir no tei kaisa as a Tiprasa wngwi swngnai, nono BJP hinwi swngliya, ni as a Tiprasa wngwi je Kutnabari o SR ko TSR kokjagwi je thwinai khoroktham, tabuk Hiramoni song, tabuk norokni bisingtwi khe tamo waisa phano aro mane bong thwimano salno palai mano khe aro phiyaba ego agi o Patal Kanya vice president BJP ni. Hingke bo o jephuru bo NGO eba TPF nongphuru aro phaio, khumbok phaio o thwima jaga. Hingke tabuk nongni norok hingke aro thangwi khumbokna rok abo hai bwkha rok muchungya. Abo muchungna na muchungya to poreni kok se. Ei ko a je nwng tabuk samani, obo joto sentiment. Omo kaisa phano je omo nangmani hin kwskwrwi, joto sentiment o borok omo thepa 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 omo rajniti thwngo. Oro tei kunu ya. Chwng hwnkhe sabka saath, sabka vikas, sabka prayas. Nwng tabuk nugwi tongnai history je Birsa Munda, bo khe ST da. Tabuk bono tamo wngkha, tam divos hini palai bini. Kaisa divos hini bini palai. Tabuk chwng jotono sonman rwo. BJP emon borokno sonman kwrwi amtwi ya. Tabuk nini Chan Mohan Tripura 2017 bono Marxbadi rok bono bwtharkha bui togwi. Kintu bini sonman tabukbo chwng palai tongo. Omo Bir Bikram Kishore Manikya bini jonmodin. Omo kebo tabuk se jora bini birthday no pas palaiya ko. Maharaj pojonto se palaiya. Bini dadu se kwlaio. Bo nije pate palaikha, palaiya kheno bole. Hingke bo tini raja, raja, ang raja, khud ko raja manta hai. Bo raja ya. Bo nijino raja uansugo tini. Kintu bo raja ya, bo kaisa khoroksa prince. Bo rajani busuk. Bo to raja wngmaya kho bole. O je singhasono bo achukya kho. Tini bo nijino bo raja hinwi porichoy riwo je ang bubagra. Kintu bo to bubagra ya. Bo tini o tabuk dol no pura sorbonas khai kwlang thangkha. Borokni bwskango sentiment thepawi tini tam khai borok dal bai dal, borok bai borok bwtharlaikha, borok bai borok bulaikha, tini ayang ayang bulaikha. Obo tam ba, obo jatini bai kaham tei se nosto khai kwlango. Hwnkhe chini borok se chini borokno bwtharo, kintu oro borok chini borokno tisana bagwi kebo phaiya. Je agi nwng 2000 o nuk khna, NLFT ni phan bai 2000 o sorkar gothon khaikha ADC. Tamo wngkha 5 bosoro 5 jon tamo wngkha ulta pulta wnglaikha. CEM wngkha. Hwnkhe a chair ni bagwi simi se kobor. Hwnkhe borok ni bagwi tamo samung khaikha? Kono khailiya. Hoitoba Bijay Rangkhal tini 17 ta seat ni 20 ta swnamkha. Kisa khaikha, khaiya wngya, khaikha. Tei baki tam khaikha? Joto seat ni bagwi simi si. Tini ang aswk bura phan se bini seat nangphu. Hwnkhe tini Mothani nukjak khna, Tipra Mothani. Seat simi se bongni kelenkari, seat mangse nangphu. Hwnkhe Maharaja bo nijino nije ma thangkha. Hwnkhe aswkno jonogonno ang sana muchungo je bastobo phaidi, development no phaidi, je uchito phaidi, jonogonno sadi je sab bai tongna nang, sab bai tongna ya. Bharat sarkar je nongno bwtharya, Bharat sarkar nongno mwthangna bagwi je phaio, tei kunu bagwi phaiya. Joto borokno twi dului tongna bagwi se jati, jonojati, joto somproday, chini Tripura o je 19 ta somproday tongmani, 19 ta somproday bai jate ek mile ek khai tongmana twi khai se joto education system no kaham phaina bagwi se tini aswk kaham yapharkha chini Tripura o. Age chwng 2013 ni swkang CBSE pattern se kwrwi, university se CBSE kwrwi kho. Tak 2013 ni pore sorkar phaimani pore CBSE khai rikha. Tabuk chini borok aro bwswk percentage kwlang thangmano. Age tamo 60% lai se maya. Tabuk lai mano. Tabuk bwswk education system, tabuk para para o chini age Bangla medium tongmani. Tabuk a Bangla medium no CBSE pattern khai khaiwi tabuk tam khai khwlangha. CBSE jotono swnamkha motamuti. Tabuk aste aste khe a je Bangla medium tongo joto CBSE pattern khe joto English medium khlainai. Hwnkhe amo bikas ni kam na bikas ni kam ya? Nwng borok no nwng income rwkhe se borok kaham wngnai. Development khaikhe se borok kaham wngnai. Jotono to basina bagwi wngkha. Chwng oro ha-o tamo khe bai 60 bosor, 70 bosor basi wano. Aboni bising se nwng omtwi sentiment khai khai borokno bwtharo dogo. Hwnkhe to borokni thani logi to tongno ba. Amo to development ni kam ya, amo to dongso ni kam se. Tini nwng bigoto 70 75 bosor nukkhna je omtwi gonotontro phaimani pore oro rathar laima himwi se phaio. Hwnkhe sir, chwng kok salai salai chwng jora lai thango. Chwng khwnai mankha chini o chini achukthai taklai achukthai BJP ni batanya sir Binod ni khuktwi bo sai khwnarkha je Tipra Motha eba IPFT rok je sawi tongmani abo bebak jatno ulta pulta khainani dongso khlaina a lama sini chwng khwnai mankha bini khuktwi. Hwnkhe sir no last omono nwng o simna achukthaio taklaini o chongmari o bwswk khao kwrak uansukman kwplai wngmani hwnwi. Obo amo to ekdom doubt hini kun kwrwi. Chini simna ek Bidhan Sabha, oro ek number o chwng phainai, ek ni hoite 60 porjonto oro kuno bul kwrwi. Ek kothai mane short question, short answer. Oro kuno tabuk romde nini bumung tamo hwnkhe to nwng nini bumung sanai. Jemon tabuk ani mung Binod Debbarma. Ang Binod Debbarma riwi aro Binod Debbarma omtwi omtwi phanan bwsla omtwi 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 hwnkhe amo to ek mark ni question aro nwng golpo sai theke to nwng a marks tansijaknai. Hwnkhe oro to ek kothai question, ek kothai answer. Jemon ek theke 60 oro kuno bul kwrwi. Jeske phano kwplai wngnai. Jeske phano kwplai wngnai. Hwnkhe chwng khwnai mankha chini sir ni khuktwi bo belai phan thonjak o chongmari o bo jeske phano kwplai wngnai simna achukthaio bono MLA eba ulo tamo wngna siya haiphano bo kwplai wngnai belai kha thonjak. Hwnkhe sir ni jorano aswk chwngno rimani bagwi belai khe sir no paiphlaiya hambai tei waisa khulumung yapharo. Hambai. Hwnkhe mukhung naitonai khajang takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha chini sir Binod ni khuktwi podre pod chwng swngmung rokno twi chwng salaikha silaikha norok naitonai bo khe salbrum Mukthang TV. Hambai.